Khristu sungah kong it a zahtakhuai thuzui nu le pa u le naute, tuni sim lungdamna Lai Siangtho pen John a lian 1 a neu 1 pan 18 ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah bang mu i hi hiam cih leh, a kipat cilin thu a om hi. Tua thu in Pasian tawh om khawm a, thu in Pasian ahi hi, ci-in ah hong gen hi John in ah. Hih John i gelh Lai Siangtho pen Piancil Lai Siangtho sungah Pasian i na khempeuh a piansakna thu tawh hong kizom hi. Tua ahih manin ah hih i et ciangin bang hilh hiam cih leh, thu panin na khempeuh piang hi cih hong theisak hi. Tua bek tham loin ah thu panin ah mihing suahna, thu in mihing suahna hong la hi. Pasian i thu in ah mihing hong suak hi cih hong telsak hi. Tua ahih manin ah thu panin ah Pasian in itna hangin mihing hong suak Topa Jesu in ah Pasian taktak hi, mihing taktak hi cih hong theisak hi. Tua ahih manin a kipiangsakna khempeuh pen piang hen ci-in ah a piangsakpa khat om ahih lam hong theisak a, amah in piang hen a cih ciangin piang in ah, piang kei hen a cih thute piang lo hi cih hong theisak hi. Tua ahih manin ah hih mun i et ciangin universe ci-in ah leitung bup ah a piangsak khat om a, tua a piangsakpa i a piansakna hangin na khempeuh piang hi cih pen theisak hi. Tua ahih manin ah tuni in ah eite pen a kipiangsaknate i hi hi. A piangsakna, Mangkam in ah unmoved mover ci a hi ve. Na khempeuh a khel thei, a yang amah kuaman khel thei lo. Tua khat om Pasian. Tua Pasian i thu tawh na khempeuh piang ahih lam hih tengah hong telsak hi. Tua ahih manin ah tuni in ah, tu-in ah kum lui a bei ding hi ta, 31, December 31 ni hi ta hi. Tua ahih manin ah tua sungah a piang na khempeuhte i et ciangin, ei i piansak nop a a piang zong om a, i piansak nop hang a piang lo thu zong om a, tua khit teh ei i thu lo tawh a piang tampi zong om ahih manin tua sungah i muh theih dingin bang hiam? Hih lai munah Pasian om hi. Bangzah tan i hanciam hang Pasian hong thukimpihna om kei leh bangmah piang thei lo hi cih zong theisak hi. Tua ahih manin ah kum lui hun sungin ah eite in ah Pasian in bangzah tan thupha hong pia nuam hi mah ta leh zong, eite i ginat loh hangin zong a piang lo zong om veve hi cih zong i theih ding kisam hi. Tua ahih manin tuni in ah bang ngaihsun ding, kum lui hun sungin ah i sep i bawlnate, i mawhna i khialhnate kisik kik ding, bang kipuahpha ding ka hiam, ken bang piangsak ding ka hiam? Ei lam pan ngaihsun ni. Tua ahih manin ah Topa Jesu in ah belsekpa hi. Tua ahih manin ei pen a tungman i hih manin ah, eite in ah tungman bangin ama deih banga hong lom theih a, ama deih banga bawl theih ding ei i kipiak leh kum thak sungah i deih bangin, Pasian deih bangin ei a piang ding hi hi. Ahi zongin ah Pasian in eite a ding na hoih tampi hong pia nuam hi mah ta leh, eite i hoih loh hang, eite i ginat lohna hang tawh i supna zong tampi om hi. Tua ahih manin ah kum lui hun sunga i nuntaknate a kikhel tuak teng bang teng hiam cih ngaihsun ni. A masa pen in i lungsim ngaihsutnate mahmah muhdahna, ki-etsatna, huaihamna, muhdahna, thuman lohna, cihtak lohna i neihte pen kum lui ah nusia ding. Kum thak tawh thaksuah in ah a nungta Topa Jesu um ding, it ding, aman bang deih hiam, ama deihna bang ka zihzawh nang hanciam ning ci-in ah, tua tawh kikhel sawm lehang tua thu a piapa Pasian in ah eite tung zongah na khempeuh hong piangsak thei hi cih pen upna thak i neih ding kong deih hi. Tua ahih manin ah tuni in ah hih i sim lungdamna Lai Siangtho in bang theisak hiam? Pasian kammal hang tawh mihing hong suak hi. Thu in mihing hong suak hi. Tua ahih manin incarnation, Pasian kammal pen mihing in ah leitung mite sung suak hi. Tua ahih manin tua Pasian kammal pen i lungtang sungah hong lut ciangin ah tua ama kammal mah bangin ah eite i nuntakna i kikhelsak ding a kisapna thu hong theisak hi. Tua ahih manin ah kum lui hun sunga i hoih lohnate, i gamtat khialhnate, i ngaihsutna a hoih lote ahi zongin, i gamtatna a hoih lote ahi zongin, i kampauna a hoih lote, tuate khempeuh pan kikhel in ah kum thak sungah incarnation ci-in ah Topa Jesu in ah mihing suahna hong la, Pasian in mihing suahna hong la mah bang kum thak tawh eite hong thak khawmin Pasian kammal tawh i nuntak zawhna, i lungtang sungah Topa Jesu suaksakin tua tawh ama deihna bang i nuntak zawhna hanciam ni. Tua bang ahi zawhna i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tawh thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.